tuk chuak nu mole voin nun kong ruai tu atan ring tu nun pat 7 kan ngai thlale do nanga voin kan thupui turbi katan chuan ring tu nun soi sel na kara ti hi ani do nani masa in chan sin tha luka bung riat chang so panga thu kan ngai thla anga le tha ami ero chu heng mi hi an ni ril ru fel le tha in thu an ria a an vung renga chel takin an ra thin lalpana thu mal som ro se amen ring tu Christian achen chil nun dik tak hi chu atlom ral thina khriat thiam na nun napaya ngai dam na nun le tiam chin lampana kal nun ani tlatawang hian ring tu ni man hi ato ema kan tharau nun na le engkim hi lanzo vek hi adiman thina ni ring tu chu mi hringa ni a lim theya ana thei boka thil tha ati thina ati sual ve fo boka ni afam kim ngai bik lova afam kim the heklo fam kim na Krista nei tu ani awang zokin ani chun I siwa a ai o tu zara khongai na a pom ani na hi atan hian a hlungai ngoi thina ni chu ring tu nu na ni ring tu chu ama maya engma lo ani awangin ring tu ani a arin chu Isu Krista ani amala ma fel na anei lova chuwang chuan mi tam takin an mutling lo ve fo bokani amala ma fel na anei lo kan ti rualin Krista fel na trom tu ani a amala ma pathian pom tlak ni turin tlin na anei lova khongai na a pom le chandam chawani ti hi kan thiat thar le po apui mu ome chu muthiam lovin mi ten an mutling ngai lova ante tling ngai heklo abeng riata an sei sela an nungla matangin an kok rona tiang chuan an ngai sang lova amma an mamo hona ero chuan an thale duam zel tho mai chu tiang chu kan ni na ani ton vek ome ring tu kan ni veka asoi sel tu kan ni vek boka ate adin huna kan om theva ate tu kan ni theu boka amak imti ve em chu tiang chu ring tu te kan om dan ani thina ni fam kim lo khovela hian fam kim kan zonga thil om lo hi kan zong kwala kan fam kim na Krista kaltlang hian kanin en thiam lova chuwang chuan ring tu chuan Krista kaltlang chawa felle fam kim ani na hi akhia ta chumi atang chuan mi thir kan zir thiam apoimo ema ma ni mita khan chuk sual lian jok mulova mi te mita molte sualte jok mu len te hi awal chuwangin Krista kaltlanga kan in ena kan in thir thiam apoimo kan fam kim na Krista kaltlang hian in en kan zir thar hi avantul amamo ber bo kan hel ome pathian thu kan tarlana khan ring tu Krista ta na athin lung hlan zo vek phala alei khek le tu nun chu le tha abu chi the ang hi ani ti na soya chu tiang mi chu oril rufel le tha a thu ria a vonga chel takara thin mi ani ti ina soya ni sui sel na le rel chet na kara malama pana arin Krista niak chau chuin khavel khichia rang kara entur dik Isua a entry chu ring tu nu nani tukina hian thil poimo tak mai hantar lan tel ka du a ithil ti tum le isoi tur chu pathian du zong ani chuan ti zelang che soi zel bokang che engkong po in soi sel tu le akoi zong a thlir tu chu an om zel thowang chu iti lo pha khan apoi don ani tin soi sel na itong ani po in
homai lavin mi thazo ka in siam nan chhor tang kai nge yang che chu tiang mi chu ni itum tlang ang u lalpa mamo tu vek kan ni hi tu po hi lalpa lova eng ma lo vek kan ni a ama lovin eng ma kan ti theilo chuwang chuan lalpa mamo tu te hi tu ma hi hanin suang thei po kan om chuang lo ve chuwangin ring tu nun chu suisel na kara malampani nakal zel thin chutiang mini chu kan tum theu apoi mo ang lalpana thumal somro se amen itong tayang u lalpa kan pathian sungnung bermin mangai tu tukina hian ring tu nun suisel na kara ti in ithu cha kan buang chuak le a angai thatu te tan nangin atharin mal som la lalpa ring tu nun taka kan nun phak ve thei na tur le suisel na kara re omma sela ita kan ni awang zo kan nang ma nen pana malam pana kan kalzel thei nan nangin chel na te hoi sen na te min pe in tharawin min ti chakin min thuam thar zelang che min mangai tu la li so Krista mingin kan ti le amen.